Kéngkén, Bli? Ngone onyet repi panjak-panjak. Wah. Rencana dia coba dia. Coba pikirkan. Nah, lalu, Bli. Cang jani melihat sambil berpikir, lalu. Ah, dia sing melihat kan sing berpikir sih, dong ada manusia. Nah, makanya saya berpikir malu, Bli. Berpikir nah malu. Ini, Bli. Ah. Cang angob, Bli. Angob, Bli. Nah, karena masyarakat ini ada di sadar. Désa adat Busung Biu bungut sih ini. Sungai Busung Biu kena ada désa. Anak ngedang ada orang, Bli. Ada ngonang tanah galang, gedang janur, busung magelung, busung biu. Aja nanti benah. Ini jani kan. Oh, ada dari zaman modern. Ah, nah. Nah, angob cang kéné, Bu. Ah, angob kan. Nyak pada ngerti dong. Ané lo mapundung. Ané lo mapundung, kudu lo, cewek-cewek. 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 Tension boban cewek-cewek. Wéh, jegég, sayangnya jegég-jegég itu. Sayangnya kurang sayang balik. Mau balik? Balik. Ya, cuma, cuma, cuma. Kata cuma ujang mau bebas begini. Ya, sing mau balik, Bli. Ah, sikat saja. Sikat. Sikat. Awak, awak. Jero pendeta ada di sini. Jani potensi kejangnya. Jani pamekasné iraga jam kejang bang malu salam pangayu bagia semeton semeton. Benar, Bli. Ah. Ada 16 jam salam. Atur malu. Ah. Ah, kadang malu, matur sida nyama aja. Apang tawang, kéngkén, sujatan, bisa dimatur ke nyaman-nyaman. Bisa kita berbicara, bisa kita memberikan sebuah motivasi. Kan masyarakat ya. Nah, sebagai lantas, jani apang bisa, cai, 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 bener pemuda di sana. Ini, raga matur, raga. Pipi caca ngomong nih. Bebek asal tak ngomong, nyanyi. Pokoknya sampai nyanyi. Nah, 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 nah. Nah, nah, ngomong, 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 ngomong. Bang, sekat. Matur, matur, matur. Ah, pengasama malu. Yang juga lagi ngasama kan semua. Oh, nah, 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 lanjut, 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 lanjut. Ladies and gentlemen. Ya, ya, ya. Iya, nih, raga ngasama kan semetoné, catu bangkang malu. Deladas ladies itu bumi Bali nih. Oh, saya ganti. Secara internasional sih. Ya. Awak raga di Busung Biu lekad di Batan Pak. Oh. Dengan lah malu beli ngoyong malu. Nah. Asal cang lagi kini beli kini, lagi beli kini. Nah, nah, ini nah. Jangan cang bang ngoyong. Nah, nah. Itu semetoné malu. Ayo bagi malu. Om Swastiastu sareng sami semeton Busung Biu nggih. Bek kuping tiangé, Bli. Ban semangatné, Bli. Semangat luar Semangat merdeka. Busung Biu lain daripada Busung Biu yang luar yang luar biasa. Dari awal ngaturang puja wali. Lain daripada yang lain. Uli negap duasa. Semangat. Aba jaja kukus. Dagang jaja kukus idup. Maju. Dagang tamas idup. Duh. Dagang idup. Menapa beli kang ngomong, onyang dagang idup, ini dua di grup lian aku. Benar. Onyang idup. Iya, idup, Pak. Ojek idup, dagang tamas, dagang jaja, dagang buah. Coba bayangkan. Pekerjaan hidup. Luar biasa. Ada nih mati nih. Masih ngomong. Jadi bingung-bingung beli deh. Nah, lanjut, lanjut, ya. Apa? Mas, sama kan ngomong, ya. Ah, nah, orang. Ring semeton krama Busung Biu sané mustikayang titiang sareng sami. Duh, tiang ngomong. Oh, oh, duh, duh. Ah, duh, ini. Asal antuk. Ayo. Oh, nah, nah. Ah, ampura. Titiang niki wantah wau belajah. Topéng dué niki, saking semangatnya jero klian niki pakaian topéng dibelikan gitu. Dadosné topéng wali sekali dué ini sampun, mangkin sampun dué gitu. Bénjang-bénjang amun wénten karya ring jumah kan. Ada jaga. Cocok sana gitu beli. Cocok. Dia mau jaga, lihat dia beli itu. Beli. Beli. Ini tuh. Ah. Lihat saja beli. Beli kan nggak sebentar lagi mau dia beli gitu. Oh. Ah. Pada saat kali masih bayar. Oh, dia bayar sih. Gratis. Gratis. nyan di kota. Ada amplop deh. Kamu. Aja ada amplop, jangan terima beli. Amplop ini amplopnya, oh, nah. Jangan, ini amplop. Terus? Ya. Cai ngraosang pisan nganggon jaja kukus. Benar. Tawang teduk jaja kukus beli. Nah, tuh, suba. Apa masyarakat iraga uning? Benar. Itu jero klian iraga suba kain nuturang lambang lingga kelawaning yoni, luh kelawaning muani. Apang beli suba nawang. Tuturin jadi cenik-cenik, bajang-bajang, turun kayak di mana tuturin jadi. Nah, né sangkal beli ada dini ada cai yang memarekan ini di dalam waktu. Benar, beli. Nah, dini lambang yadnyané raga uling awal ané madan jaja kukus. Kadang-kadang masyarakat raga dulu mataken, jero topéng ngujang sing jaja laklak anggén. Jaja laklak tuh. Ané lebeng sibak tuh. Ané jetné selem-selem. Wah. Cuman yang sing lebeng jetné ngujang lebeng beduurné. Nah, yang sing lebeng sibak sih pokoknya pun masih. Ada wargan beli matakon ngujang Pak Jero niki sing dadi nganggon jaja bikang. Ah, tuturin sing jenenge apa ngranang sing dadi. Alit-alit sareng sami nika lambang kesatuan iraga bersatu iraga jam. Muncuk né mabat menék nika élingang tunggilang kayun duwé sareng sami. Mangda nyujur sané mawasta Ida Sang Hyang Widhi Wasa ajak makejang tunggilang mangda sida yadnyané raga. Oh, itu tuh jaja kukus sih. Oh, siraga. Sing sembarang jaja kukus. Tidak sembarang jaja kukus. Karena bahkan masyarakat iragané ada lima enam. Ah, itu teto de. Taat iraga kénkén aturan awé gawé iraga do laksanayang. Dincapang srada bakti iraga jam kajang. Tugas iraga apa among-amongan iraga ring désa adat duwé, ngayah jan aja makejang ngayah. Oh, anggon iraga tetuat. Tuh, anggon tuh né jadi tuh, tuh. Toleransi raga tetap bersatu ngajak timpal-timpal sing dadi raga memusuh. Tepuk tangan aku yang muda. Ané terakhir, T. T. Tetapkan raga bagaimana hasil keputusan désa, tetapkan itu menjadi tolok ukur masyarakat raga jam kerja. Benar, Beli. Yang jadi raga melaksana ané madan ngaturang ngayah harus sesuai dengan si kontol panjang. Ah, dah, dah. Wah, kontol panjang. Hadapan krama-krama kéné ngawak-ngawak. Wah. Maksudnya kan tuh? Si kontol panjang, situasi, kondisi, toleransi, jangkauan dan pantauan. Oh.